Molweni ke, igama lam ndinguAkhona. Kule ividiyo ke sizawukwenza eminye imizekelo ye-lattice multiplication, uphindaphindo ke lwamanani amabini. Masithi ke sizama uphindaphinda u-27 umphindaphinde ngo-48. Sizobhala ke u-27, size ke ngoku sixwesise ke yena ke u-48, simhlise simsise ezantsi. Into esizama uyenza ke apha, ngoba i-lattice multiplication luphindaphindo lwamanani amabini, sifuna ukuthi ke kube nemiqolo nee-columns. U-27 ke uzofumana ii-columns zakhe, u-2 abe ne-column yakhe, u-7 abe ne-column yakhe, aze yena u-48 abe nemiqolo yakhe. Le nto ibizwa ngoba yi-lattice multiplication ke le, uphindaphindo ke lwe-lattice. Into esizawuyenza ke, sawuqala ngophindaphinda size ekugqibeleni sidibanise. Uzayibona ukuthi ilula le nto esiyenzayo apha. Into ke ngoku esizawuyenza ukuthi senze imigca yethu exwesileyo ke, le nto kuthiwa ke i-diagonal lines. Sawuphindaphinda ke ngoku u-7 umphindaphinde ngo-4 ulingana ke no-28. Sibhale u-2 no-8 wethu. U-2 ke umphindaphinde ngo-4, ngubani lo? Ngu-8. Sibhale ke u-0 no-8. Uzayibona ilula le. Size ke ngoku u-7 umphindaphinde ngo-8. Uqala ngamanani wakho aphezulu. Loo nto ke u-7 umphindaphinde ngo-8 ulingana no-56. Uze ubhale u-5 no-6 wakho ecako 8. Sithi u-2 umphindaphinde ngo-8 ngu-16. Ubhale ke u-1 wakho no-6 ezantsi kukathu. Sigqibile ke ngoku ngophindaphindo lethu. Sigqibile. Sesike ngoku silungele ukuthi sidibanise. Into ozawuyenza ke, uzawudibanisa la migca yakho. Umgca wethu wokuqala ke oxwesileyo yindawo yethu yokuqala. Uzobhala u-6 wakho ngoba uyedwa phaa u-6. Sidlule ke ngoku siye kumqolo wethu wesibini okwindawo yethu ye-10. Sidibanise u-8 no-5. U-8 umdibanise no-5 ngu-13. U-13 umdibanise no-6 ngu-19 ke lowo. Ubhale u-9 wakho. Nalapha ke siyaxhoma, ungalibali. Sike ngoku sixhome u-1 wethu phezu kuka-2. Kumqolo ke ngoku wethu we-100. Sithi ke ngoku u-1 wethu umdibanise no-2 ngu-3. U-3 umdibanise no-8 ngu-11. U-11 umdibanise no-1 ngu-12. Sibhale u-2 wethu ke ngoku kule ndawo yalo mqolo, kule ndawo yethu yalo mgca wethu uxwesileyo. Singusise u-1 wethu, u-1 umdibanise no-0 ngu-1. Nantsi ke impendulo yakho. Ungathatha nekhaltyuleyithi yakho uqinisekisa ke ukuthi u-27 umphindaphinde ngo-48 ngu-1296. 1296. Masenze ke ngoku enzima nyhani. Sisaqhubekeka ne-lattice, le nto kuthiwa ibizwa ngoba yi-lattice multiplication, uphindaphindo lwe-lattice. Sithi ke ngoku sino-5479 umphindaphinde. Masenze simphindaphinde ngamanani amathathu ngo-787. Njengoba besenzile ke ekugqibeleni, sakwenza ke ngoku ii-columns zethu eziyi-4 nemiqolo yethu emine, imiqolo yethu emithathu. Sakwenza u-5479. Sixwesise ke ngoku, sehlise u-787 afumane ke umqolo wakhe. Inani ngalinye ke lizawuba ne-column nomqolo wayo. Senze i-lattice ke, i-lattice yimiqolo nee-columns zethu. U-5 afumane ke i-column yakhe, no-4 afumane yakhe, no-7 njalo ke, no-9. Aze ke yena ke senze ke ngoku imiqolo. Umqolo ka-7, umqolo ka-8, umqolo ka-7 wesibini. Sibe ke ngoku silungele ukuthi singaphindaphinda. Senze ke, oh, asikagqibi, senze imigca yethu enyukayo, exwesileyo, not enyukayo, exwesileyo. Uxwesa ke ngokweebhokisi zakho. Sesilungele ke ngokuthi singaphindaphinda. Sawuqala ngokuthi u-9 umphindaphinde ngo-7, u-9 umphindaphinde ngo-7 ngu-63, u-7 umphindaphinde ngo-7 ngu-49, u-4 umphindaphinde ngo-7 ngu-28, u-5 umphindaphinde ngo-7 ngu-35. Sidlule ke ngoku sitshintshe ii-columns, sithi u-9 umphindaphinde ngo-8 ngu-72, u-7 umphindaphinde ngo-8 ngu-56, u-4 umphindaphinde ngo-8 ngu-32, u-5 umphindaphinde ngo-8 ngu-40. Siphinde sitshintshe ke ngoku kwakho, u-9 umphindaphinde ngo-7 bese sibonile ngu-63, no-7 ngumphinde ngo-7 ngu-49, u-4 umphindaphinde ngo-7 ngu-28, u-5 umphindaphinde ngo-7 ngu-35. Sigqibile ke ngoku ngophindaphindo lwethu. Siyadlula ke ngoku sitshintshe iingqondo zethu sizifake kwigiya ke ngoku lodibanisa. Masifumane umbala ke omhle ozawugqama nje kakuhle. Sawuqala ke ngoku ngodibanisa umqolo wethu wokuqala okwindawo yethu, siye kwindawo yethu yeshumi. U-2 umdibanise no-6 ngu-8, u-8 umdibanise no-9 ngu-17. Sibe ku-7 endaweni yethu ye-10, sibe ku-1 wethu endaweni yethu ye-100. U-1 umdibanise no-3 ngu-4, u-4 umdibanise no-7 ngu-11, u-11 umdibanise no-6 ngu-17, u-17 umdibanise no-4 ngu-21, 21 umdibanise no-8 ngu-29. Simbhale ke endaweni yethu ye-100 u-9. Sidlule ke ngoku sibeke u-2 wethu. U-2 umdibanise no-6 ngu-8, u-8 umdibanise no-9 ngu-17, u-17 umdibanise no-5 ngu-22, u-22 umdibanise no-2 ngu-24, u-24 umdibanise no-2 ngu-26, u-26 umdibanise no-5 ngu-31. Sibe ku-1 wethu sixhome u-3. Sidlule ke ngoku sindawo yethu ye-1000. 3 umdibanise no-4 ngu-7, 7 no-8 ngu-15, 15 umdibanise no-3 ngu-18, 18 umdibanise no-0 ngu-18, u-18 umdibanise no-3 ngu-21. Sixhome u-2 wethu, u-2 umdibanise no-2 ngu-4, u-4 umdibanise no-5 ngu-9, u-9 umdibanise no-4 ngu-13. Sibhale u-3 sixhome u-1, u-1 umdibanise no-3 ngu-4. Sibe sigqibile ke ngoku. Uyabona ke ngoku zimbini ke into ezenza ukuthi ibe ntle loo nto, ngoba uphindaphinda amanani onke ngexesha elinye. Kanti enye ukuthi icocekile esi sibali sakho, akho manani agcwele indawo yonke. Loo nto ikunika impendulo yakho ke uphindaphinde kakuhle. Ndiyathemba ukuthi ke uyifumene ilula ke le ndlela senza ngayo. Loo nto ithetha ukuthi impendulo yethu u-5000 umphindaphinde u-5479 umphindaphinde ngo-787 ngu-43 million le. Kwividiyo yethu ke sawuzama ukuthi sifumanise.